MTL realiza programa lansamentu website hodi fó sai atividade MTL nian. Prezidente AMTL Hergelina Fernandes Alves hateten, AMTL sei promove no buka dalan ba nia membru sira iha territóriu Timor laran tomak atu bele asesu ba merkadu hodi promove sira-nia negósiu. Ne'ebé maka mai husi territóriu tomak, munisípiu 12, inklui nasionál. Sin, ba website ne'ebé maka agora daudaun ita lansa. Nia objetivu oinsá? Objetivu ne'e para ami atu bele promove, tanba ida-ne'e ohin iha ona aprezentasaun kona-ba simplisidade, tanba ami sei ajusta ba iha ritmu husi internet connection ne'ebé mak ita iha, maibé iha backup office ami prepara hotu ona informasaun sira ke orsida ami sei tau liután, liuliu kona-ba servisu no atividades MTL nian, benefísiu atu hamahan an iha MTL, no mós atu liga ba iha membru sira husi asosiasaun ida-idak, estrutura husi asosiasaun ida-idak, i to'o mós ba iha negósiu ne'ebé mak feto sira hala'o husi kada munisípiu. Ita hakarak atu atividade negósiu feto sira-ne'e atu vizivel. Prezidente AMTL hatutan, durante ne'e sira halo ona espansaun hodi rejistu ba nia membru sira iha territóriu Timor laran tomak. Entaun, ne'e hanesan dalan ida atu AMTL liga membru sira ba iha merkadu, liuhusi promove feto sira negósiu atu ema hotu hatene katak sá negósiu mak available. Oras ne'e mós ami haree finaliza hela mapping ne'ebé mak iha website ne'e ita bele asesu, para atu asesu kada negósiu ne'ebé mak feto hala'o, ka feto jere iha kada munisípiu, no ita atu oinsá atu bele kontaktu sira para hetan servisu sira-ne'e. Prezidente, deskulpa. Website ne'e. Maske liña internet iha Timor-Leste atraza tebes no sai hanesan dezafiu ida ba sira, maibé tenta atu halo simplisidade hodi hein kabu internet di'ak, atu nune'e sira bele upload fila fali informasaun kona-ba atividade AMTL nian liuhusi website. Joel Batista, Grace Media.